Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, ketemu lagi di Alfonso TV. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe. Oke, kali ini Vian akan mereview mengenai madu batuk ya guys. Jadi buat kamu nih yang sedang batuk, bisa minum madu batuk ini. Vian sangat rekomendasi madu batuk ini. Karena apa guys? Karena membantu meredamkan gejala selesma seperti hidung tersumbat dan batuk. Jadi kalau hidung kamu tersumbat atau batuk, minum ini ya guys. Vian sangat merekomendasikan. Harganya juga murah dan dapatkan di apotek-apotek terdekat ya guys. Ini ada membantu meredakan gejala suplesma ya, suplesma dan hidung tersumbat. Sangat cocok sekali guys buat kamu. Jadi tunggu apa lagi, buruan dibeli ya guys. Ini rasanya sangat enak ya guys. Komposisinya Vian bacakan, yaitu tiap botol 165 gram mengandung Ponic Discrevis Factus 53,62, Meldepertum 107,25, Zegiber Office Rhizoma Extract 990 mg. Nah, ini ya guys, sangat enak, sangat Vian rekomendasikan. Ini sudah BPOM ya, sudah BPOM ini guys, BPOM-nya. Ini Neto 165 gram, POM TR 203641401 halal ini ya guys. Ini dia BPOM-nya, sudah BPOM ya guys. Jadi buat kalian buruan beli obat madu batuk mengatasi batuk dan pilek kamu nih guys. Sekian dulu review dari Vian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.